Bozozi, le 9, Léo, le 11. Basi lapitali ya Hombo ya enregistré ushashi 60 personnes. Na harumwa 60 personnes wao, watsanu wesa wafariki. Wararu dagoni na waili lapitali. Wananyangu wade unu, wasi nderenda rautsahe. Wade kwamba yo msika mtru, wasi kwamba nde mtru avenze, na cancer, na be unu, ritsoshinda riutawe. Haina namna ritsoshinda rivinge, ritahadharishe, tarisuwaswili babu, insha Allah. Simtafadhali mwananyangu, ritanabahi, amba vanu wasi madoktera, yo nde hazi yatru ndeke kwata rimwambieni, rimsisindrieni. Mtafadhali mwelewe amba vanu wade unu kweli wapvo. Riutawe. Na utawa msijua namna rizorongoa, wasi na madoktera pia tsanu wavani, rimwelezani, hali lazimu rutawe. Yo wandza msijua. Be, wantru ngwatiani. Vani leo zo swali idia masaba. Sajere vana mihono. Ina maana ntsi? Oronga tu mana, idina mtafanye mhono halina mnyambie mnya. Au, rifanye mbaki wakati wa Covid. Amba rifanye idina halina. Yetu ndio kama tosipane mihono. Rivinge vani, rende malagoni, rende rabusu wana watu, wabi mihono watu, na wana watu. Abu tsengeza wade unu, na tafadhali. Tanabahi matrongo zinu, wasi lazimu rikizitie. Sina ntrongo zengi ya mwambiani, nsumbushia na kheri na baraka na mwiso mwema, husnul khatima. Yaani ndio muhimu. Na harumwa husnul khatima iyo, iswiha yo mundru vavo. Iswiha yo mundru vavo. Abu nsizia vavo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر، الله.